Merhaba sevgili izleyiciler, Esin Baharat'tayız. Güzel bu şirin dükkanın içindeyiz. Öksürüyoruz, özellikle kış aylarında çok daha fazla azıyor öksürük. Çocukluktan yetişkinliğe kadar pek çok insanın muzdarip olduğu bir şikayet öksürük. Çok da rahatsız eden, konforsuz, hayat akışını çok bozan bir şey. Öksürüyoruz, hekime gidiyoruz belki ama ilk başta ne yapabiliriz? Nasıl önlem alabiliriz? Nasıl sağaltabiliriz onu? Küçültebiliriz öksürüğü? Tabii ki bu şifalı dükkanlar sayesinde. Taner Bey'e soralım. Öksürdüğümüzde, inatçı öksürükte, kuru öksürükte ne yapalım, ne içelim, ne demleyelim ki boğazımız yumuşasın? Bu konuda çok zengin olduğumuzu söyleyebilirim. Evet. Zaten müşterilerimiz de bunu biliyor. Alışkın olarak da yapılabilecek birçok şey var ama sırayla başlayabiliriz. Mesela bizim geldiğinizde ben öksürüyorum dediğinizde içeri girip de yapabileceğimiz en pratik ve kolay bizim karışık 36 çeşit bitki dediğimiz bitkinin karışımı olan bir çayımız var. Ne kadar şirin bir paket. Karışık. Ne var bunun içinde? Baktığınızda zaten insanın içini ısıtacak Çok bir güzel, karışım evet, olarak tablo gözüküyor. gibi. Bunun içerisinde dediğim gibi 36 var ama gerçekten sayı tutuyor. Evet. Zencefil, zerdeçal, tarçın, ıhlamur, adaçayı, kuşburnu, hünnap, hibiskus, elma kabuğu, limon kabuğu, iğde, gül kurusu, gibi birçok bitkinin karışımı belli oranda hazırlıyoruz zaten. Siz bunu eve götürüp normal demliğe bir tutatıp 4-5 dakika çay gibi demledikten sonra süzüp ister şeker ya da balla da tatlandırıp limonla sıkıp içebiliyorsunuz. Harika. Bu güzel bir içim var. Bu seçeneklerimizden biri. Kış çayı deniyor mu buna? Biz buna kış çayı diyoruz. Kış çayı zaten. Evet. Onun dışında Osmanlı çayı olarak da bu arada bayağı meşhur. Normalde bu çekilip toz haline geliyor ama biz natürel olarak içindeki malzemelerde görünsün diye böyle bir şey yaptık. Bu karışımda yapraklı bitkiler var ama bunda sadece kökler var. Yani zencefil, zerdeçal, tarçın, kuşburnu, adaçayı, adaçayı yok özür dilerim. Evet. Keçi boynuzu var. Keçi boynuzu, evet. Karanfil var. Karabiber. Bir de bir miktarda tadını güzelleştirmek için gül koyuyoruz içerisine. Bu da normalde kaynatılıyor. Bal da içimi güzeldir. Sıcak bir şekilde. Yumuşatıyor değil mi? Limonla beraber. Bu da keyifli bir çay olarak bunları diyebiliriz ama klasik olarak yine ıhlamurumuz var. Adaçayımız var. Onun dışında baktığınızda kuşburnu çayımız yine onu verebiliyoruz. Bunlar çay vasfında. Karışım olarak derseniz zencefil, zerdeçal toz olarak bir karışım yapabilirsiniz ya da arzu ettiğinizde biz de yapabiliyoruz. Az bir miktar zencefil, zerdeçal, tarçın. İçerisine havlucan koyabiliriz. Azıcık karanfil tozu, keten tohumu ve çörek otu. Böyle bir karışımı balla beraber eğer şeker hastasıysak yoğurtla da yapabiliriz ya da pekmezimiz varsa pekmezleri değerlendirip karıştırıp yiyoruz. Harika. Ne oluyor? Öksürük geçiyor. Günde ne kadar? Peki kaç ölçü yapılmalı? Günde ne Normalde kadar? biz iki olarak İki sefer. nitelendiriyoruz. Sabah ve akşam mı? Sabah ya da gece yatarken. Gece yatarken. En son her şeyi bitirdikten sonra. Çünkü bunları içtikten ya da yedikten sonra su içmek pek mantıklı olmayacak. Doğru. Onun sıcaklığı hem sizi terletmeli hem de o mikrobu atmalısınız. Boğazı Öksürüğünüzü biraz tırmalasın değil mi? azıcık ısıtmalı, Orada evet. biraz ısıtsın. daha güzel olacak. Evet. O zaman öksürük ne olacak? Yavaşlayacak, keskin Geçecek olacak, inşallah. kronik değilse geçecek. Peki çok teşekkür ediyoruz Taner Bey. teşekkür ederim. Verdiğiniz bilgiler için.